Wena ya tisominyungu futhi tanihi malembe ma swi tiva ku ra xina ma seza hi poyila ni nga loko ni byela ku nghena ne okutha ni nghena okay mzangu na sisi bona laniwa ni khome singile ne okay bona n'wana sisi ne laha hi nga kona hi le ka Gawula Russian Army Studio hi ku tiva kahle hi lava ku nyika singile laha ya December mzaya va yi vitana Nkata Hosi loko hi ku Nkata Hosi i timhaka ta ku wa vona gigi yin'wana na yin'wanyani ku na swicini swa yona ku na swicini swa ndhuma mara na ngoma swi twisisa kun'wana na kun'wanyana ku ri mutsongo wa swi tiva ku loko va za ku Nkata Ndhavezhi ta wata swi ku vula ku yima swo tala ngopfu ku yima maendlelo ya swo tala ngopfu vanhu va yima na lava nga mapotweni va fanele va yima va yinzela Nkata Hosi a hindza a za a tshama la a tshama kona mara laha ka this track timhaka ta Nkata Hosi ko va mhani leyi kota ku cina risimu leri ri ndle hikwalaho ka ku va hi tshame hi langutisa loko hi fika ka ndhawu to ku fana na le mitlangwini hi kho hi ti hungaselaku kona loko munhu i tshame ku fana a ri kahle wa n'wi vitana Nkata Hosi loko a ri njhani wa n'wi vitana Nkata Hosi i nga hi lati ngo lava van'wana hi kuma ku na vanhu lava va i kuma ku a swi endli mani leswo cina leswiwani se ku nghena ku fika lavo kota ku nyanyurisa na wena ta swi vona ku ya hi swoho sweswo timhaka ta Nkata Hosi ko va mhani leyi kota ku cina swa serious doesn't matter ku i mhani le kwihi nga hi huma ka Maxobye hi nga huma ka Nkavele hi nga huma hala Dzaneni kun'wana na kun'wanyana wa twisisa as long as hi kota ku ba leswi vanhu va nga swi koteki hi wena hi vula ku wena laha hi nge Nkata Hosi wena wena kuma ku na tlhela ka un'wana wa wena na wena se na loyi u nga tlhela ka wa mina i nga n'wi tshuneleli wa mina loyi ni nga ka yena ku na un'wana i mina n'wi xavelaka hinkwaswo na n'wi tsakisa hinkwako